Sicaba, ki na Nadia Mushabati Lizazi, ya mi tiseza liñusa ni kelezo ya kuli lu yeme hamoho ha lu ye ku yo fumana mipendo ya luna ya COVID-19. Lu isileleze kwa kakokwani ka ka tisa butuku bwa COVID-19. Lu pumbeka mane hamoho cwalo ni ku lila bahabo luna zazi ni zazi ba ba sweli ku no kula ni ku lobazwa mwa sipatela kabakala kakokwani ka COVID-19. Mi silelezo feela ye li teñi ki ku luna ku swalana mazoho, ku yema hamoho, ni ku ya kwa libaka ko ba sweli ku no fa mipendo ye sileleza batu kwa kakokwani ka COVID-19. Mubili wa mina ha se u fumani mupendo wa COVID-19, u itukiseza ku lwanisa kakokwani kale nako kaufela ye ka ka kena mwa mubili wa mina. Mubili wa mina hape u mi sileleza kuli mu si ke mwa kula ku yo fita fa mayemo a kuli se mu totobezi hahulu kwatasi. Mi ni lisupo za COVID-19 ze mu ka ba ni zona ki ze nyinyani feela, ha ku swani inge mutu ya si ka fumana mipendo. Ki kafoo ni mi susueza kuli, ha lu ye, lu yeme, lu yo fumana mipendo ya luna. Mu si ke mwa teeleza likelezo kwa batu ba ba si na liseli ku amana ni za milyani. Mutu ye mu kona ku fumana kelezo ku yena ki ñaka wa mina kwa sipatela, ili bona be lu biza mwa Sikuwa kuli ki ma doctors. Ki bona ba ba kona ku mi fa buniti bwa kuli ki mupendo mañi o mu swanela ku nga kabakala matuku a mañwi e mu na ni ona mwa mubili wa mina. Ki kafoo ni mi susueza kuli, ha lu ye, lu yeme hamoho, lu yo fumana mipendo ya luna ya COVID-19, lu pilise sicaba sa luna, mane hamoho cwalo ni ku ipilisa luna bañi. Na ni latelezi mwa mautu a ba bañwi, ne ni zo fumana wa ka mupendo, ku siyalezi fela kuli ni yo nga wa mafelelezo. Ki kacwalo ni mi susueza kuli, ha lu ye, lu yo nga mipendo ya luna. Hashtag do your part.